Şimdi öncelikle Büşra'ya topu atayım Ethereum'da. Bak ya. Sonrasında aynen. Yani bu kanalda öyle konuşmacı olarak gelip oturmak yok. Konuşacağız burada. İstişare Tabii de ki. yapacağız. Tabii Şimdi ki. Ethereum'da benim diğer insanların çok daha fazla aksine gördüğüm çok önemli bir seviye vardı burada. Bu da yaklaşık olarak 2418'di. Ve bunun altında da diğer bir gelen direnç çizgimiz vardı. Yani bunun üstünde kapanışı yapıp ardışık 2 hafta sonrasında yukarı atması gerekiyordu. Piyasa buraya geldiği zaman, yani 2300 bandına geldiği zaman tam şuradayken inanılmaz bir 3000 FOMO'su oluştu. Traderlar tarafından. Evet. Bunun yerli borsada 300 bin takipçi çok kişi de gördüm. Ben dedim ki bu şarlatanlara inanmayın. Gitmeyecek bu fiyat buraya. Long açmayın boş yere. Düşecek dedik hatta oradan. Şimdi Ethereum'da tekrar kendi kanal içerisine alıyor burada. Hı hı. Burada bakacağımız şey kanal içerisinde tekrardan buradaki 1800 seviyelere dönüp dönmeyeceği. Ve önümüzdeki haftayı da ocağın ilk haftasında bu kanalın içerisinde kapatıp kapatmadığıdır. Ki şu anda görüyoruz artık Ethereum gitmek noktasında inanılmaz bir şekilde zorlanıyor. Bitcoin 44 bin dolar bandını zorlarken Ethereum artık o gidecek enerjiyi kendisinde bulamıyor. Bu konuda senin yorumların neler? Çünkü bizi izleyenler arasında, takip edenler arasında Ethereum'u da değerlendiren insanlar var. Topu sana atalım. Teşekkür ederim. Evet. Ben ekranımı alabilir miyim Engin? Hemen ekrandan söyleyeyim. Ya o kadar böyle kendi görüşümle aynı görüşlerin olduğunu görmek çok hoşuma gidiyor. Şimdi ben Ethereum'la alakalı bir grafik, ya bunu çizdim önce. Oturdum, dedim ki ya bu Ethereum ne yapıyor dedim. Ya bunu işte şöyle düşündüm ilk başta, hani. Yani şöyle de alabilirim, takoz da alabilirim, üçgen de alabilirim, ayı bayrağı, adına her ne dersek. Şu alanda bir direnç bölgesi oluşturdu. Ya bunun üzerine bunu böyle biraz daha geriye alayım. Şöyle. Touchpad sağ olsun. Evet. Ve dedim ki ya ben bunu ilk çizerken şu alan yoktu bu arada. Daha ne zamandı ya bu? Bir dakika bakayım. Bu haftalık. İstersen şöyle Yok. yapayım. Yayını komple ekrana vereyim. Daha net gözüksün grafik. Biz alttan bozmayalım. Olur. Bence daha iyi olur. Olur. Heh, süper. Şöyle birazcık büyüteyim de. Ben bu yapıyı çizdim. Sonra dedim ki çok güzel. Bu yukarıya kıracak. 3500 hedefi tam böyle kendi kendime söylüyordum. Sonra durdum, geri çekildim. Dedim ki ya bu olmaz ki. Yani hani bu büyük bir ihtimalle trend devam formasyonu, yani trend devam olarak çalışacak. Bu da bana ister istemez alt tarafları getiriyor olacak. Hatta ben bunu böyle günlüğe aldığımda, şu an haftalıktaydım. Şöyle tekrar grafiği sıfırlayayım. Şöyle de alayım. Şu alanda, şu an daha kırıp yukarıya gitmeden şöyle çizeyim. Telegram'da da arkadaşlara şey demiştim. Ya her 2100-2200 seviyelerinin arasında her 2100'e geldiğinde, özür dilerim, shortluyorum ben bunu. Şu alanda mesela sürekli short yönlü işlem almıştım. Beni tek handikapa düşürten nokta şu oldu. Bu arada hala seninle paralel düşünüyorum. Şunu silemedim. Niye Pardon, çok özür dilerim. Şunu bir silmek istiyordum da. Evet. Beni handikapa düşüren olay şu. Bunu tekrar bir haftalığa alayım. Beklentim benim de tekrar şu seviyeleri en azından görmesi. O da 1950-1800 aralığında. Şurada bir, hani bunu demin söyledim ya, acaba bir takoz olarak alabilir miyim diye. Şöyle çok da düzgün olmakla beraber yani iki türlü de değerlendirebileceğimiz. Böyle alırsam çünkü hadi biraz daha şöyle. Tam muazzam çizememiş olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gayet Alt güzel gözüküyor. Alt tarafta 1910-1800 seviyeleri var. Bu benim ilk çizimimdi. Ben 3500 beklentimi o yüzden ortadan kaldırıp tekrar bir 1900 seviyelerine gelip buraya aşağıya bir kırılım yapıp yapmayacağını bekliyorum. Şimdi bir analizim daha vardı Ethereum'da. Acaba o nerede? Bir çizimim daha vardı. Orada daha netti. Mesela burada yine aynı yapı. Burada da 1700 seviyelerini işaretlemişim. Tabii gün geçtikçe ve yükselen bir trend oldukça seviyemiz daha üst seviyelere geliyor arkadaşlar. Onu da hatırlatmasını yapayım. Bir de son kez şuna bir bakmak istiyorum Ethereum'da. Burada bir çizim olabilir mi? Her yerde aynısını çizmişim ya. Bu arada her temiz geçtiğim şeyde aynısı. Burada da 1800 gördüğünüz gibi işaretli. Buranın fake bir hareket olarak kalacağını düşünüyorum. Bu çizim esnasında tekrar içeriye girip 1800'lere kadar Ethereum'un gelme ihtimali masada deyip tekrar topu siz sevgili dostlarıma atmak isterim.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim mi? Hatta hazır grafik açıkken direkt buradan gireyim. Tabii. Ethereum'da en kötü senaryo olarak gördüğünde dip olarak ne görüyorsun? Bir dakika, ona şöyle bir bakalım. Bir Ethereum BTC'ye gidelim. Şimdi haftalıktayız. Ethereum BTC grafiğine baktığımda major trendim bu. Bunu böyle sarı yapıyorum arkadaşlar, bakın. Yani 2016'dan beri burası bana trend oluşturmuş. Geçtiğimiz hafta bunun altına bir fitil hareketi geldi. Ama artık yani bunun dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Ethereum BTC için söylüyorum. 0.051 ile 0.050 aralığı diyelim. Hadi biraz daha şu yatayı şöyle alalım. Çok altında oyalanmamasını bekliyorum. Zaten alt destekten de fiyat yukarıya toplamış geçtiğimiz hafta. Burada biraz oyalanabilir. Buradaki biraz oyalanmayla beraber işte bu 1800'leri görebiliriz. Ama sonrasında Ethereum BTC paritesinin yukarı toplamasını bekledim. Altına gelirse çok başka senaryolar konuşuruz. En dip senaryoyu konuşalım. En dip. Aynen, ben biraz kaotik olarak Mesela Ethereum- Bitcoin'i geliyor. atıyoruz. Bitcoin 20 bin 25 bin dolar arasında. Ethereum kaç bin dolarda? Öyle gidelim. Hemen bakalım işte. Valla ben bir 850 dolar hedef vermiştim de. Ethereum'la ilgili korkunç bir senaryom var ve belki hemen olmayacak. 3 yıl ya da 5 yıl Yani ama direkt ben böyle bir de Ethereum'un- bu yapının içerisine girerim. 950 dolar seviyeleri. Formasyon hedefiyle gidelim. Ha, olur da daha da kötüsünü söyleyeyim hadi. Buna Evet, bir o boğa gel- o bayrağı gelsin. bunu da böyle alırsam burada da 450'leri konuşuruz arkadaşlar. 430'ları. Kötü görmek istedikten sonra her türlü kötü de görürüz. İyi ya. Grafikte ne görmek istersek onu görürüz gibi oldu da bu. İki ihtimal de çok yüksek arkadaşlar. Yani hani iktisada giriş bir, tüm olasılıklar mümkün. Ya olasılıklar şöyle, şimdi kripto bir teknoloji, Web3 bir teknoloji. Bakın düne kadar söven, oradan oraya çizgiler çekiliyor denen Özgür Demirtaş dün Helium Mobile'ın tweetini attı. Özgür Bizim- daha çok teşekkür abi. Peki bir şey soracağım Bir kaptanım. aydır konuştuğumuz bir projeydi. Evet Kaptan, Mert. ben bir şey Senin soracağım. sesin çıkıyor muydu ya? Evet. Çok önemli bir soru soracağım. O kişiye tepeden mal boşaltmak nasıl bir duygu? Çok güzel bir duydu. 30x ile boşalttık Helium Mobile'i. Abi bak, teknoloji ve gelecek. Yani her zaman nedir? Bir gün Fransız ihtilaliyle ilgili Atatürk'e bir şey soruyorlar ve Cumhuriyet fikrini onu soruyor. Yani neden Cumhuriyet'e bu kadar inanıyorsun? Dediği tek laf şu: zamanı gelen hiçbir fikir reddedilemez diyor. Bakın hani Web3 geleceğimiz. Bu reddedilemez. Bu bitti, bu kadar. Bunu artık şey yapmanın bir anlamı yok. Hayatımıza nasıl entegre ederiz ona bakacağız. Sağdan soldan çizgi çekmek değil aslında ibaret. O her bir ne diyoruz, hem teknik hem temel gerçekten çalışıyor. Bu teknik de öyle rastgele çekilen bir çizgi gözüküyor ama bu çizgi 100 yıldır binlerce kez, belki milyonlarca kez denenmiştir de o bir Onunla gerçek ilgili bir şey değil. söylemek istiyorum. Şimdi ben Tabii bazen ki. grafik atıyorum. Muhammed beni Dur, anlayacak. başlığına gireyim. Büşra Özgür Demirtaş'a giydiriyor şimdi. Yok hayır hayır. Biraz da olabilir falan diyormuşum. Şimdi grafiği atarken şimdi ben orada harmoniğine bakıyorum. Ondan sonra işte hacmine bakıyorum. 10 farklı noktadan grafiği inceliyorum ben aslında. Ama herkesin anlayabileceği şekilde gidiyorum. Destek, direnç, hedef yazıp paylaşıyorum. Ya sen ne yapacaksın benim oraya çizdiğim ondan önceki bütün formasyonları görmekle beraber? Sana en sade şeklinde 2-3 anlayabileceğin trend çizgisi, yatay olur, eğri olur çizip bırakıyorum. Hani daha ne olsun? Hani kafanı karıştıracak şeyler mi koymalıydım? Demek istiyorum bazen. Yo, bence güzel bir fikir. Yani abi, nasıl söyleyeyim? Yani yasalar dünya üzerinde nasıl çıkmıştır? Belli bir sorunlar olmuştur. Çözüm bulunamamıştır. Yıllarca denenmiştir. Farklı alternatifler denenmiştir ve sonuçta doğru yol bulmuştur. Ve demiştir ki ey insanoğlu, geri zekalı olmayın, işte biz denedik. Da bu da aynı şeyi bir daha uğraşmayın. Kolaylığı bu. Yani o çizimler de bu. Yani bu çok zor bir şey değil. Ve gerçekten ben anlamıyorum. Sadece gündeme gelmek için insanların belli şeyleri biliyorsun. Ya affedersiniz bok atarsın, gündeme gelirsin. Ya farklı aykırı aklınca bir şey söylersin, gündeme gelirsin. Sataşırsın, gündeme gelirsin. Bu mevzusuyla gidiyor insanlar ama yani yapmayın bunu. Yani bu teknolojik çağda Neyse, güzel bu kadar şeylerden ümit konuşalım varken- arkadaşlar. Evet. O yüzden Evet, bak, çok güzel bir yorum getiriyorum ekrana. Hadi inşallah. Yani
Yani hadi. Benim her Tek zaman bir diyorum Aptos taneyle, bir 750 dolar taneyle olacak geldik, diyorum. bir taneyle Aptos, devam. Aptos, Aptos.